Mga Bisaya diya tanan, ako tamo giimbitar sa pag-ampo karong mga tagna. Among dalaygon may gumaon nagamana na amaan sa kalangitan. Among gibalik ang pasidungog sa imong balaang kiliran, balang atubangan. Pagsaluan may kalumatag na sa among mga kasalanan, pagkukulang, mga taong among nasadaan, mga taong among napasakitan sa imong balang atubangan. Nanghangyo kami, Aman, sa kalangitan, nagatuo kami, nagalingkod ka sa imong balaang trono. Ubani kami sa imong balaang presensya bilang mga Pilipino sa Pilipinas, most especially sa mga kabataan, mga bata. Ilikay kami, Aman, sa dako nagbubot sa kalibutan. Nagatuo kami bilang mga Pilipino, tanang mga Pilipino, mga Bisaya, mga Tagalog, unsa pa mga lingwahe. Nagatuo kami, Aman, kami imong pinili na pinanggao na katawan sa katapusang adlaw aning kalibutan. Diguna among kalawasan, among utok, among pagsalig diya kanimo. Andama kami pon, Ginoo, sa imong haduol na pagbalik sa panganod na imong giandam pa kanamo. Salamat kayo, Aman, sa mga panalangin, mga kaayo, mga proteksyon, sa mga kwarta, sa mga banti na imong pataw ka na mo sa katapusang mga adlaw aning kalibutan na. Karon among gididikar, among kinabuhi niya kanimo kung unsay mahitabo sa kalibutan. Andam kami sa pagsugat diya kanimo sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat sa pagpasaylo, sa paglunggas nimo sa mong mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus.